E mersi. Zot finn amenn sa soley la ansam avek zot. Kouma zot kone, bann kamarad, Mouvman Patriotik, se so gran batem de fe. Nou premie miting nasional ki nou pe fer zordi, le 1er me. Nou pratikman depi MP finn forme pou al gagn 2 zan le 17 me. E nou finn oz fer enn rasanbleman le 1er me. Ena parti finn sove, pa finn fer zordi, zot kone sa. Parti Travayis pa pe fer. PMSD inn ranvoye papa. Vakoa nou pa kone, pe fer lapli, zot dir zot sinbol soley, pa kone ki ena. Ek ena MMM pe fer. Zot mem pou tir konklizion ki zordi Mouvman Patriotik pe zwe dan premie divizion, bann kamarad. Mo anvi trouv zot. Leve pavion, rezwenn nou. Nou la, azordi, le 1er me, pou pas enn mesaz. Mo bizin dir mo rol ki mo'nn gagne zordi, kouma zot trouve ki mo'nn koumans sa miting la, se momem ki pou prezid sa miting la. E kan Mouvman Patriotik ti dir li pou fer politik otreman, nou pa zis dir. E laprev se devan zot enn zenn. Ou kone, mo ena responsabilite zordi prezant tou kamarad, me mo pa kone kisa pou prezant mwa, donk mo bizin prezant momem. Mo apel Anupam Kandhai, mo enn abitan Quatre Bornes, mo enn avoka de profesion. Kot nou pe trouve sa bann parti tradisionel la, seki mo finn aprann, gouvernman, ena Showkutally Soodhun pe prezide. MMM, ena Rajesh Bhagwan pe prezide. Mo'nn zwenn enn kamarad lot zour la, enn fervan militan. Li dir mwa, MP pe fer miting, me to pe koze? Mo pa'nn rod dir li, to kone mo pe prezide. Letan mo'nn dir li, wi, mo pe koze, li dir mwa, ta, kan nou dan MMM pou ena zenn divan, papa? Kan nou pou ena nouvo disan, ki enn parti politik pou donn lokazion koze? Mouvman Patriotik, e zot pou trouve taler. Pou ena diferan kamarad zenn ki pou intervenir, e zot mem, zot pou tir zot konklizion. Mo ena osi enn mesaz pou pase a tou bann kamarad zenn. Zot pou ekout nou mesaz zordi, tou nou bann kamarad dirizan, e mo demann zot rezwenn nou. Pou ena enn latab, ena enn kamarad ki responsab sa, ena bann form. Zot anvi ader a nou parti, mo demann zot swiv. Ena tou parti pe dir ki zot pou fer lavi vinn meyer. Ena zot dan gouvernman osi, zot pe dir zot pou fer zot lavi vinn meyer. Me ki zot pe fer, nou pa kone. Kouma mo finn dir, zordi Mouvman Patriotik, e mo tre onore, mo teni a remersie tou bann kamarad ki'nn fer mwa konfians, tou bann kamarad dan Biro Nasional ki finn donn mwa, enn zenn, lokazion pou prezid enn miting di 1er me. Bann kamarad, mo kone nou'nn koumans avek enn tipe de retar, mo pa pou long, parski nou ena diferan orater, diferan kamarad ki pou koze. De mo lor lasitiasion. E mo bizin dir li, le pays va très mal. Problem lor problem. Ladrog. Mo krwar zot trouve toulezour kan zot lir zournal. Vol, meurtre, viol, tou kalite problem. Aksidan inn vinn enn problem inkrwayab. Lalwa pe dirsi, me toulezour kan ou leve, ou ekout radio, ou lir zournal, bizin ena mor lor sime. Nou bizin gete, nou pa pe dir ki lalwa pa bon, lalwa bon, me selman bizin ena enn fason, ena enn mwayin pou nou kapav diminie. Pa kapav skandal. Nou tou, Mouvman Patriotik, nou finn dir, e nou pe remet nou langazman, nou finn dir ki pou ena sanzman. Ou get nou slogan lao, pou enn nouvo Moris. Ou pe trouve dimoun ankor pe bwar kondir. Inn dir zot kan pou bwar pou ferme. La osi ena. Dan mo profesion toulezour, mo trouv sa. Mouvman Patriotik finn forme, mo finn fek dir ou, pratikman mintnan 2 zan. Nou finn ena le kouraz pou amenn enn nouvo lafors. Kot ou ale, dimoun dir ou bizin nouvo disan, bizin nouvo dimoun. Donn lasans zenes, donn lasans konpetans, donn lasans enn nouvo vizion. E nou, nou finn fer li, e zot, mo krwar zot trouve. Miting zordi, mo finn dir batem de fe, se vre, me nou finn fer plizier kongre, plizier reynion, plizier rasanbleman. Kongre madam, kongre zenn, mo kapav pas enn lazourne pou dir zot tou nou bann zafer ki nou fer. E Nou pe dir nou finn pran kouraz sorti, met nou bon lipie par divan pou enn nouvo Lil Moris pou nou zanfan. Lamizer, povrete, ena dimoun, nou pa pou krwar, dan 2017 pe travay gramatin pou manz tanto, kamarad. Nou bizin, nou finn dir, ou kone, nou pa kone dime. Nou finn, kouma mo finn dir, nou finn ne dan enn sizion dan enn lot parti politik, e ena bann lezot dimoun finn rezwenn nou, pa neseserman MMM, nou ena dimoun de tou bor. Nou finn vini, nou finn dir, nou pou met nou bon lipie divan pou kapav amenn enn sanzman, pou kapav kone kouma pou diriz sa pei la korekteman. Pa kapav kot nou trouv gouvernman pe dir enn Premie Minis ki'nn vini 100 zour, li dir li pou sanz nou lavi, li dir li pou fer sesi, li pou fer sela. Me to papa ki ti pe fer? To pa ti dan gouvernman avan? Nou'nn vini, nou'nn dir, ou kone kouma mo pe redir, mo revinn lor enn pwin, avan mo pou pas premie kamarad laparol. Nou finn dir, nou finn met nou bon lipie divan, nou pa kone demin, Mouvman Patriotik, avek tou so zefor, nou pou bizin. Toultan kamarad prezidan dir nou enn team player, nou pou bizin vinn dan gouvernman. Me selman, aster la, nou sousi prinsipal, ranforsi nou parti, mo extra kontan ki mo trouv zot la zordi gramatin. Kouma nou dir, dime pa kone, ena enn koze an Indi ki dir kal ho na ho. Pa fer nanye, demin pou ena, pa pou ena, me selman nou tou ansam, nou tou kont lor zot, pou nou kapav amenn enn nouvo pei, enn nouvo Lil Moris kot fer bon viv. Bann kamarad, san pli tarde, mo pou pas laparol nou premie orater, ki enn kamarad dexperyans, ki ti Deputy Speaker de lane 2000 a 2005, enn ex-depite Mahebourg Plaine Magnien, li enn noter de profesion, li osi siez dan nou biro nasional. Mo ena le gran plezir, avek tou zot aplodisman, akeyir kamarad Soudesh Roopun. Fam, les mo koumans par swet enn bonn fet du travay a tou bann travayer de la Repiblik de Moris. Zordi nou, o nivo MP, nou'nn desid pou fonse, pou fer nou miting 1er Me, parski malgre sa nouvo letan la, malgre ki nou ti ena sertin bann dout an se ki konsern letan, mo remersie Bondie ki pe donn nou enn bon letan zordi, parski nou ena bann mesaz inportan pou ki nou pas a lapopilasion. Taler, nou pou ena bann kamarad ki pou vinn enn apre lot, li pou vinn dir zot enn tipe ki nou vizion, dan ki fason ki nou pe fonksione. E zordi zour, kan ou get sa pei la anba lao, nou pe dir koumsa ki nou bizin mobilize. E nou pou bizin kapav travay lame dan lame pou ki nou kapav donn enn nouvo Moris. Zordi, bann lezot parti, ena parti ki finn al kasiet, ena parti ki apre de trwa bann ane pe al fer zot miting, e nou, enn zenn parti ki finn ne, pa ankor mem gagn 2 an. Kantite aksion ki nou finn fer lor terin, dan parlman, personn, okenn parti tradisionel pa finn fer. Zordi mwa, mo ena laresponsabilite pou ki mo kapav dir zot enn tipe ki nou finn fer pandan zis 2 an ki nou finn ne. Taler, nou kamarad Alan Ganoo pou ena bann mesaz inportan. Li pou ena enn mesaz inportan ki li pou pase. Mo pou demann tou bann kamarad ki prezan isi, ekout so mesaz. Zordi nou, o nivo MP, kan nou finn forme, malgre sertin bann difikilte ki nou finn gagne, nou finn montre ki nou enn parti ki ena enn rezilians. Malgre nou bann problem, nou lev nou latet e zordi nou fier, nou pe fer enn miting 1er Me, parey kouma tou bann parti abitie fer zot miting. Nou, o nivo parlman, bann kamarad, si zot swiv parkour kamarad Alan Ganoo e kamarad Jean-Claude Barbier, zot pou kone ki zot bann sousi prinsipal, zot bann premie priorite de priorite, se ki vinn fer lavwa de bann dimoun pli demini dan pei, bann dimoun pli pov. Kamarad Alan avek kamarad Barbier dan parlman finn met presion, finn fer de sort ki zordi nou ena plis ki 70 000 dimoun ki pe pey elektrisite mwin ser. Nou ena bann travay ki pe fer pou ki nou kapav fer bann dimoun gagn zot ti bout later ki zot ti ena depi, zot okipe depi plizier bann ane. Sa se travay Alan Ganoo, Jean-Claude Barbier dan parlman. Nou pe osi fer boukou bann zafer ki nouvo. Nou pe vini, nou fer enn proze de food waste, kot nou pe dir koumsa ki nou bizin kapav ramas tou bann manze ki gaspiye dan bann gran gran lotel, dan gran gran antrepriz, pou ki nou kapav distribie, e nou finn fer li dan Bambous e finn enn gran sikse. Nou osi pe dir koumsa ki nou ena boukou bann mezir ki nou pe prekonize pou ki nou soulaz nou bann dimoun lepli demini dan sa pei la. An se ki konsern lafrod e lakoripsion, li bon ki zot kone ki nou, nou pe poz tou bann kestion. Zordi, kan ou get dan parlman, sa kantite kestion ki pe poze lor bann konseye, konseyer, ti kopin, ti kopinn, ou'nn trouve ki zordi nou anfas enn gouvernman ki pe get zis so pos, pe get zis so fami, pe get zis so kopin, pe get zis so kopinn. Lakoz sa ki nou, nou pe dir koumsa ki zordi lapopilasion finn plin avek sa fason ki sa pei la pe dirize pandan sa 30, 40 bann ane la. E nou, nou pe vini, nou pe donn lokazion bann zenn. Nou enn parti ki finn fek ne, nou finn dir nou pou donn lokazion bann zenn, me nou pa finn selman dir li, nou finn fer li. Dan nou biro politik zordi, nou ena pli boukou bann zenn, nou ena anviron enn 25 kamarad ki form parti dan nou biro nasional, nou ena sink, sis kamarad ki bann ansien, me leres tou bann nouvo. Nou ena kamarad Anoupam Kandai, enn zenn avoka ki ti fek koze avan mwa, li pe prezid sa miting la, e nou, nou fer konfians sa bann zenn la. Lakoz sa ki nou pe dir, zordi, nou bizin enn nouvo pei. Nou pe dir, bizin fer politik otreman. Nou pe dir, ase avek frod, ase avek koripsion. E nou, nou pou mobilize dan tou kwin, rekwin sa pei la. Nou pe desann, nou pe pas nou bann mesaz. E nou bann mesaz pe antann. E nou pe lans enn challenge bann parti ki zordi zot deklar ki zot la depi lontan. Nou dir koumsa ki nou, nou krwar dan lademokrasi, nou viv avek lademokrasi e nou la pratik lademokrasi. E nou pe sir ki zordi nou mesaz pou pase, nou ena bann kamarad ki pou koze apre mwa. Mo pou demann zot ekout zot bann mesaz bien. Nou, nou pou touzour deryer zot e nou vizion se ki demin nou ena enn Lil Moris kot li fer bon a viv, enn Lil Moris modern, enn Lil Moris ki zordi finn fini tir tou sa bann frod, koripsion, kot nou bann zenn gagn boukou plis loportinite, nou kapav kre lanplwa e donn zot bann fasilite pou ki nou bann zenn pa al tom dan bann fleo sosial ki nou kone ena zordi. Mo pa pou tro long, nou koumans enn tipe tar zordi, me mo pou demann bann kamarad res mobilize, ekout nou bann mesaz, parski nou, nou koumanse apartir zordi, nou pou fer enn pelerinaz dan tou kwin, rekwin pei, kot nou pe kalkil pou al fer bann diferan kongre dan plizier sirkonskripsion apartir 1 Me, pou nou kapav pas nou mesaz partou. Mersi bann kamarad, viv Lil Moris, viv bann travayer de Lil Moris e viv le mouvman patriotik. Mo le dir zot enn gran mersi pou zot prezans parmi nou zordi e mersi pou zot soutien. Zordi, mo pou adres mwa prinsipalman a nou bann zenn patriot. Dan sa pei nou pe viv la, lazenes li soufer. Li soufer parski le sistem egzistan, li pa ed lazenes pou epanwir. Ena boukou inkietid, ena boukou blokaz, ena boukou mank doportinite, kot la, lazenes li pa kapav demontre so savoir-fer, ni li pa kapav montre so konpetans, e ladan seki pli pir, li pa kapav fer nanye kont sa. Zot retrouv zot pieze, inpwisan, zot pa kapav exprim zot, me zis aksepte kondision dan lakel zot ete. Enn sinp lexanp mo donn zot, enn zenes, li pas 16 an de so lavi aprann. Li pas 6 an dan primer, 7 an dan segonder e 3 an liniversite. Apre, pena travay. Be li dekourazan, vreman dekourazan. Ena fami finn pran gro det pou avoy zot zanfan aprann. Aster, kan pena travay, be kouma pou ranbours sa det la? Ena boukou zenn ki al tom dan ladrog akoz somaz. Apre tou sa sakrifis zot finn fer la, zot inkie, zot pena travay e pou fwir larealite, zot al tom dan ladrog. Be sa, li vreman domaz, li bien malere. Aster, si enn zenes inn gagn enn travay, so saler, se lagrin pistas. Bat lizie, saler la, enn kout, tou fini, pena nanye. Be zot pe depans zot lenerzi, zot lafors, e ladan, zot pe explwat zot, me mo pa trouv sa korek ditou. Mwa, mo panse ki bizin enn saler minimum kanmem. Mem bann program e bann formasion ki ena, li pa adekwa, mo trouve. Les nou pran le YEP. Le YEP, se le Youth Employment Program ki le gouvernman finn mete. Sa program la, li plas enn zenn dan enn travay zis pou enn peryod 1 an. Me apre sa 1 an la, ki arive? Zenes la ki pou fer? Li pena okenn garanti ki li pou gagn sa travay la apre. Li pa pou kav asize, tourn pous, non, li pa pou kav. Akoz samem, boukou zenn zot kit pei, zot ale. Parski pena kiksoz ki zot pe atann isi. Pena lasirans, ena enn mankman. Kelkepar, nou trouve ki le sistem li pe fayir. Mo le dir zot tou, bann patriot ki la, Moris li zoli, ena lavenir. Se zis bann politisien ki koronpi, ki get zot prop lintere, ki gat sa pei la. Zordi, nou kapav ena bann latet ki konpetan dan nou sistem, me malerezman, zot pa kredib. Reveye zenes. Konbien letan to pou aksepte sa kalver la? Pran to destin dan to lame. To kapav amenn enn sanzman. Pa panse kan to zenn, to pa pou kapav. Mwa, mo enn zenn kouma twa, me mo'nn deside pou bouze. Mo finn zwenn Mouvman Patriotik, enn parti avek enn nouvo lafors. Zot fer, anfin, nou fer, parski mwa osi mo ladan, nou fer lapolitik otreman. Isi, ena nouvo disan, nou donn laplas o zenn. Zenn, isi to kapav fer tann to lavwa. Kouma mwa, mo pe fer li zordi. E se koumsa mem ki nou pou kapav amenn enn sanzman. Amenn enn sanzman pou enn nouvo Moris, kouma nou trouve, se sa nou tem zordi. Le Mouvman Patriotik, li pe avans a grann vites. Dan kelke zour, le Mouvman Patriotik pou gagn 2 an. 2 an selman, e li deza pe zwe dan lakour bann gran. Mo fer enn apel a bann zenn ki anvi donn zot koudme, bouze, pran enn langazman. Nou bann ansien ki la, zot ena boukou lexperyans. Pa bliye, nou ena nou bann depite osi. Kan nou tou nou zwenn ansam, se enn lot lafors, se la nouvel fors. Kifer mo dir twa, amenn to lide, isi to lide li konte. Seki to dir, li ena valer. Bouze, pa tarde vini, vinn zwenn zot a nou. Avan mo termine, mo le dir zot ki zot kapav fer nou konfians, zot kapav fer le Mouvman Patriotik konfians. Nou vremem fer lapolitik otreman. Seki pe arive dan pei, li pa les nou indiferan. Kiksoz ki lezot parti pa finn fer, le Mouvman Patriotik pe pran langazman pou fer. Kouma zot trouve, dernieman, nou ti ena enn deba lor depenalizasion di ganja. Sa, se parski nou santi nou konserne par bann kiksoz ki pe arive dan lepei, par bann zenn ki pe retrouv zot pieze dan ladrog e ki pe perdi zot lavi akoz ladrog sintetik. Alor, nou bizin enn sanzman, nou bizin zot koudme pou donn zot sa nouvo destin la. Alor, zwenn nou bann zenn, zwenn le Mouvman Patriotik. Mersi. Enn tipe vit zordi, akoz letan la. Me laviktwar la, li deza inn ranporte par zot, lepep. Malgre move tan, malgre sabotaz, malgre mank de finans, mank de mwayin, kan ou konpar nou avek lot kote, malgre sa, bravo, mersi pou seki zot inn realize sa le 1er me la. De bann ane, 5 mwa depi dernie eleksion zeneral e 3 mwa depi deal papa piti. De bann ane, 5 mwa apre eleksion, 3 mwa apre deal papa piti, zordi gouvernman inn plat dan lopinion piblik atraver pei. E pei la pe al aladeriv. Kifer? Parski zot finn fer depi 2 an, 5 mwa, tou lekontrer de seki zot ti dir zot pou fer. E osi zot linkonpetans, e zeneralize linkonpetans. E seki inn arive mardi dernie dan parlman, par lafot Speaker e Pravind Jugnauth, seki inn arive, li enn ilistrasion de seki zot inn fer dan sa pei la depi 2 an e 5 mwa. Se enn laont. Azordi, 2 an, 5 mwa apre eleksion, 3 mwa apre deal papa piti, ala kot nou ete. Parski, dabor e avan tou, zot inn fer tou lekontrer de seki zot ti dir zot pou fer. Premie zafer zot ti dir zot pou netway sa pei la. Boukou koripsion ti gagne sou Ramgoolam. Premie responsabilite zot ti pran, netway sa pei la. Pouritir plis ki sou Ramgoolam. Tou lekontrer de seki zot ti dir. Skandal partou, abi, nominasion skandalez, kokin, fami, advisors. Exakteman lekontrer de seki zot ti dir. Nou finn reisi blok Heritage City. Nou finn reisi blok Omega Ark. Me dimoun pou soufer ankor lontan avek sa problem BAI la, e zot inn amenn Sobrinho dan pei. Bien, bien danzere. Tou lekontrer de seki zot ti dir. Zot ti dir mirak ekonomik. Tou lekontrer. Zordi lekonomi pe ale kain kala. Kain ka. La, bidze apre bidze, bann bidze ki pena lesouf, bann bidze ki pa pe konstrir lavenir pou sa bann zenn la. Me zot ti promet deziem mirak ekonomik. Zot pa pe prepar pei so lekonomi pou bez ki pe vini pli divan. Dan sa 2 an divan nou la, avek lafin Double Taxation Treaty avek Lenn, dan sa 2 an la, ena bez dan ler kote current account deficit de Lil Moris. Ena bez a lorizon, parey kouma sa bann bidze ki zot pe prezante la, pe prepar enn lavenir ekonomik bien difisil pou nou pei. Konpran mem, zot pa konpran, akoz linkonpetans. E ou la, mardi dernie, sa nouvo minis servis finansie la, me se enn bourik. Zame mo ti krwar. E pourtan li enn exper kontab, foutou. Me bann betiz ki li'nn dir dan parlman mardi dernie antan ki minis de servis finansie, mo per pou lavenir ekonomik sa pei la. E lot kote, Brexit pe prezante a lorizon. Tou lekontrer de seki zot ti dir. Inkonpetans zeneralize. Se poukwa, apre Navin Ramgoolam, nou tou kone ki'nn traverse tou sa bann ane Navin Ramgoolam la. Me lepep, apre tou sa bann ane de Navin Ramgoolam la, sa kou la inn gagn 2 an, 5 mwa, pir ki sou Navin Ramgoolam. Abe, ena dekwa ki ena enn sertenn santiman de degou dan lapopilasion vizavi politik an zeneral, parski inn ena Ramgoolam 9 an. E la, inn ena 2 an 5 mwa, traizon total de lalians swadizan Lepep. Donk, li normal ki ena enn sertenn dekourazman, enn sertenn degou. Me nou mesaz, se politisien, politisien, tou politisien pa parey. Sa ki lazenes bizin bien konpran. Tou politisien pa parey. Tou politisien pa kouma Ramgoolam. Tou politisien pa kouma seki zot pe fer depi de bann ane, 5 mwa. Tou politisien napa parey. Sa le mesaz ki mo le fer pase, mwa. Ena politisien lame prop. Ena politisien ki ena prinsip. Ena politisien ki pa zigzage. E politisienn, ki li politisien, ki li politisienn. Tou pa parey. Pa dekouraze, pa perdi lespwar, pa degoute. Pena drwa. E se poukwa MMM, seki nou propoze e seki nou promet, se le vre sanzman. Inn bien kouyonn sa lepep la. Ramgoolam inn bien kouyonn li. Lalians Lepep inn pli kouyone ankor. Me nou, nou promet zot, nou propoz zot le vre sanzman. Ler inn arive pou ki ena enn vre sanzman dan sa pei la, enn renouvo. Ler di renouvo inn sone. Kan ou get sa pei la dan ki leta li ete, ler di renouvo finn sone, e bann zenn bizin krwar ladan. Krwar dan lavenir, krwar dan le renouvo de lil Moris. Nou promet zot trwa kiksoz. Premierman, lonette, proprete. Nou promet zot, nou pou donn lexanp antan ki minis, antan ki Premie Minis. Lexanp de lonette. Nou promet zot bann nouvo lalwa, kote l'ICAC, kote Declaration of Assets Act, kote finansman bann parti politik, tousala nou ki pou fer li sa. Premie kiksoz ki nou promet zot. Me nou promet zot donn lexanp de lonette avan tou. E lerla vinn avek bann lalwa, premie zafer. Deziem zafer nou promet zot, se lademokrasi, reform elektoral. Fini ar transfiz, enn lalwa anti-transfiz. Fini avek sa MBC la e vinn delavan avek televizion prive. Refer ladministrasion rezional kouma nou ti'nn fer, vre demokrasi rezional. Nou promet zot demokrasi. Premierman, lonette. Dezieman, vre demokrasi. Trwaziem kiksoz, nou promet zot konpetans. Zot konn mo kapasite travay, mo pa enn fezer mwa, me mo kontan travay e mo konn travay. E dimoun ki otour mwa, mo lekip li kouma mwa. Dimoun intelizan, dimoun onet, dimoun ki konn travay, dimoun ki kontan travay. Se poukwa trwaziem kiksoz ki mo promet zot, ki nou promet zot, se konpetans, lekontrer de seki nou trouve aster la. Azordi, se linkonpetans zeneralize. Mwa, nou MMM, nou promet zot konpetans. E Bondie kone ki kantite problem ena pou rezoud. Ladrog, premie. Zis MMM Paul Bérenger ki kapav relev sa defi ladrog la. Kot ou trouv MMM depi so nesans? Kot ou trouv MMM, ou trouv trafikan ladrog, ou trouv bookmakers lot kote kont li. Ou krwar enn koinsidans sa? Li pa enn koinsidans. Parski pou nou fini avek sa problem ladrog la, zis MMM, zis Paul Bérenger. Pou nou relans sa lekonomi la, kouma mo'nn dir zot taler la, ki li Reza, ki li Pradip, nou ena lekip pou relans sa lekonomi la. Seki mo'nn fer an 2000, 2005, Ramgoolam inn rekolte, pa fer nanye, pei ki'nn profite. Me nou ena konpetans dan MMM, kapasite pou relans sa lekonomi la e pou relev bann defi ekonomik. Povrete, nou ki pou al vremem kas lerin lapovrete. La, Pravind Jugnauth dan so bidze lane dernier ti promet sesi, ti pa pe gard parol vizavi bann dimoun ki dan lamizer. Inn vann zot, inn trair zot. Ou rapel lane dernier, seki Pravind Jugnauth ti dir lor lapovrete, mwa mo ti dir li interesan, ou rapel? Pourtan mwa mo ti lopozision, mwa. Me li ti dir enn bon kiksoz, me li pa'nn fer li. Linn trair bann dimoun ki ankor dan lapovrete. Inn koze, zoli koze, inn donn lespwar. Me nou ki pou al relev sa defi de lapovrete la. Kan ou koz linkonpetans gouvernman, ou krwar zot pou kapav fer sa metro leze la? Zot pena konpetans. Ou get sa Bodha la, se enn komik vremem. Vremem, taler la ankor Reza pe dir sa. De bann ane 5 mwa, li pankor fouti ranz sa simin la. De bann ane 5 mwa foto, Ring Road, koumdir Reza, ankor bezar miray. Enn inkonpetan kouma Bodha, sa gouvernman la ki pou al realiz metro leze. Si nou les sa gouvernman la o pouvwar, si sa gouvernman la ki amenn metro leze, nou pou al vites metro ver katastrof. Nou ki pou fer seki bizin fer. Parey kouma dilo, la osi ti promet. Sa ti inbesil de Collendavelloo la. Ki li ti promet dimoun, li mintnan li alatet CWA, dilo 24 lor 24, 7 sur 7. Sel kiksoz ki li pe reisi fer, al vann CWA avek letranze, privatiz CWA o profi etranze. E mo kone ki firm inn fini swazir tou. Mo kone ki koze inn fini ena. Zis MMM ki ena sa kapasite, lakonpetans pou al rezoud enn fwa pou tout sa problem dilo la. Trwa kiksoz, ler di renouvo pe sone. Trwa kiksoz nou promet zot. Enn, lonette, proprete. De, demokrasi, vre demokrasi. E trwa, konpetans partou kote. Nou promet zot sa e zot konn mwa, mo pa koz alalezer, mwa. Si bizin travay pa 24 lor 24, plis ki, ala mwa, mo rapel, ena kamarad parmi nou, Ajay, Pradip, Rajesh, ki finn minis dan sa gouvernman. Ariane. Me zot kone ki kantite sakrifis nou ti pe fer. Lavi familial nou ti pe les deryer nou. Parski 24 lor 24, nou ti o servis de sa pei la. Zame mo bliye sa peryod la, mwa. Zame! Parski nou bizin fer sa revini. Bizin enn renouvo dan sa pei la pou fer lepok 2000, 2005 revini. Pou met prop, frod, koripsion arete. Pou met dibout vre demokrasi e pou met lakonpetans o pouvwar. Nou pou fer li. E les mo dir, kan nou pou fer sa, nou pa pou bliye nou bann ser, nou bann frer de Rodrig. Nou fier ki se nou MMM dan gouvernman 2000, 2005 ki finn fer lotonomi vinn enn realite dan Rodrig, avek koudmin le per de Serge Clair, avek so travay. Me si nou pa ti dan gouvernman, pa MSM, MSM pa ti krwar dan lotonomi. Abe mo demann bann ser, bann frer de Rodrig, gard konfians dan MMM. Gard konfians, parski bizin nou al pli lwin ansam, e Rodrig pou toultan enn preokipasion permanan dan nou latet. Parey Chagos e Tromelin. Sirtou bann zenn konpran mwa. Nou lindepandans de nou pei, li kiksoz de sakre sa. Me nou lindepandans, li pa pou konplet tan ki nou pa'nn rekiper Chagos avek bann Angle e tan ki nou pa'nn rekiper la petite île de Tromelin avek bann Franse. E bizin konn fer li e nou pou konn fer li. Nou ti koumans fer li an 2000, 2005. Malerezman, Ramgoolam inn fer fos rout net. Malerezman. Me nou lindepandans pa pou konplet tan ki nou pa'nn rekiper enn kote Chagos, lot kote Tromelin. Tou sa travay la pe atann nou pli divan. Plizier orater inn dir eleksion pa lwin, mo swete, papa. Dan lintere sa pei la, pou enn renouvo de sa pei la, fode ki eleksion napa lwin. Kouma bann kamarad inn dir, kouma an 2010 nou pou al tousel dan prosenn eleksion zeneral. MMM pou al tousel dan prosenn eleksion zeneral. E nou ena lekip la lor lestrad, e dan nou parti an zeneral, nou ena lekip neseser pou fer tou seki mo'nn dir zot la. MMM pou al tousel dan eleksion pou gagn eleksion. E nou ena lekip neseser, e sa lekip la, nou pou prezant zot li dan le zour a venir. Sa mwa, mo dir zot li fran, mwa, Paul Bérenger, Premie Minis. MMM o pouvwar, nou pa pou bann akaparer kouma sa lalians swadizan lepep, lalians papa piti, kouma dir kamarad la. Nou pa pou enn gouvernman akaparer. Nou ena lekip, nou ena konpetans, nou pou fer travay la. Me nou pou donn lokazion osi tou dimoun, lezot politisien, bann profesionel, bann zenn, a kondision ki zot onet e ki zot konpetan. Nou pou donn lokazion bann lezot pran par dan sa renouvo de Lil Moris ki nou pou amene sou enn gouvernman MMM atraver prosenn eleksion zeneral. Nou pa akaparer, nou konn nou kapasite, nou ena lekip, nou pou fer travay la. Me nou invit bann zenn sirtou, me bann lezot politisien osi, e bann profesionel. Dimoman nou prop, dimoman nou konpetan, sakenn bizin zwe so rol, sirtou bann zenn, dan sa renouvo ki nou pe propoze la. Dil papa piti inn fer 3 mwa de sela. Dil papa piti finn enn gran rekil pou Lil Moris. Dil papa piti finn enn gran laont pou nou pei. Abe, seki nou demande, nou demann Pravind Jugnauth, pou enn fwa gagn inpe kouraz, gagn inpe dignite, fout ou. Seki nou dir Pravind Jugnauth, seki nou dir, seki reste de gouvernman lepep. Parski pe ale mem, gouvernman la pe feyte par limem. Me seki nou dir, seki reste de gouvernman lepep, swiv lexanp de Theresa May dan Lagrann Bretagn e donn eleksion zeneral dan enn dele rezonab. Ou kone, mo ena boukou lexperyans, me mo fer letour lemond toulezour osi. Eleksion zeneral dan enn vre demokrasi, enn zafer normal sa. Eleksion vini, eleksion ale, get la dan Grann Bretagn. Dan bann pei vreman demokratik, eleksion enn zafer normal. Isi, non, bann la, e travay osi ti parey. Me MSM, zot tromatize. Ki fer? Kouma dir la, eleksion la, lafin dimond, parski inn kokin. Parski pou bizin al rann kont. Si ou pena nanye lakasiet, ki ou per eleksion zeneral? Me zot per eleksion zeneral. Pou zot, se enn kosmar, eleksion zeneral, parski zot inn kokin. Zot kone ki kantite kokin, ki kantite kouyonad zot inn fer. E zot kone ki MMM pou gagn prosenn eleksion. MMM pa pou akaparer. MMM oule tou dimoun donn so koudme pou sa renouvo de Lil Moris ki le MMM propoze e reprezante azordi. Mo bien kontan ki le 1er me la, 2 an 5 mwa, nou'nn reisi. Kouma nou'nn reisi zordi, malgre move tan, malgre sabotaz, malgre mank de finans, mank de mwayin, Lot kote, letan mo vini, ena pli boukou bis ki dimoun. Me mwa, mo fier, me sirtou mo le dir zot enn gran mersi e enn gran bravo o nom pei la, parski par zot prezans azordi, malgre move tan, an si gran nomb isi, dan mo sirkonskripsion, par zot koudme a zot pei azordi, zot inn fini rant dan listwar pou zordi la. Apartir de mintnan, nou al delavan, nou konsantre, nou konsolide, nou al delavan, nou prepar nou lalis kandida, nou prezant nou lekip minis de demin. Me nou ouver nou lebra, mo redir zot li, fode pa nou ena enn lespri akaparer. Nou konn nou valer, nou konn nou kapasite. Nou pe al pran gouvernman e nou pou fer travay la. Me nou invit sirtou bann zenn, me bann profesionel, bann intelektiel, mem lezot politisien. Dan MSM, rar. Dan Travayis, bon, nou pa koze. Me ena politisien ki pa dan MMM, me ki konpetan e ki prop. Me tou dimoun donn so koudme dan sa bez kot sa lalians swadizan lepep la inn amenn sa pei la. Nou bizin koudme tou dimoun. Me sirtou mo terminn lor la pou mo redir a bann zenn. Tou politisien pa parey, tou politisienn pa parey. Ena politisien, e sa, ou kone, mo pa nek koze mwa. Seki kone, kone. Konbien fwa inn sey touy mwa, inn tire, inn touy Azor dan mo plas, Matar inn ale dan mo plas. Ou'nn deza trouv mwa kile? Oubien per? Mo'nn bizin bann ane dan prizon, enn pake zenn pa kone, pou defann drwa travayer. Sa, seki nou, nou'nn fer an 1970, 71 pou lavansman travayer. Extraordiner sa, seki otan ki Parti Travayis ti fer an 1936. Donk nou pa zis koze nou, nou lepase la. Kan nou bizin fer lagrev de lafin, nou'nn fer li. Kan nou bizin riske nou lavi, nou'nn fer li. Kan nou bizin pas enn bann ane dan prizon, nou'nn fer li. Nanye pa fer nou per, nanye pa fer nou kile. E nanye, zame pa pou fer nou sanz nou bann prinsip, nou bann valer di MMM. Se poukwa azordi, mersi a zot tou ki la, mersi a bann zenn, bann madam, bann travayer. Nou rant nou lakaz trankil, nou'nn fini inpe boner akoz move tan. Nou lev nou drapo enn dernie fwa. Nou rant nou lakaz trankil. Nou prepar nou pou eleksion zeneral ki pa lwin. Nou prepar nou pou sa travay de renouvo de nou pei ki pe atann nou. Mersi pou azordi. Korek. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?